Perkenalkan, saya perawat Adelia yang bertugas di ruangan ini dari keluarga kami. Saya Ibu siapa? Ibu Zahra. Jadi kedatangan saya di sini, saya ingin melakukan fisioterapi dada, maka tindakan fisioterapi dada yang terdiri dari postural drainas, dehidrasi, dan yang terakhir dan efektif. Untuk langkah-langkahnya Ibu bisa mengikuti arahan saya ya. Bisa dimulai sekarang. Baik, saya jaga distraksi dulu ya. Saya periksa terlebih dahulu ya Ibu untuk mengetahui letak sekret penumpukan di mana. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Ibu bisa tangan sebelah kanan ditaruh di atas dada, yang sebelah kiri di perut. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Baik Ibu. Ibu, penumpukan sekretnya terletak di punggung atas. Nanti Ibu bisa duduk ya. Ibu selanjutnya melakukan postural drainas ya. Kakinya ditukuk sedikit. Ibu membungkuk selama 5 menit ya. Sudah 5 menit Ibu. Selanjutnya Ibu seperti tadi melakukan perkusi agar lebih nyaman. Ini saya taruh sini ya. Sambil saya perkusi bisa tarik nafas ya. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Baik, selanjutnya saya akan melakukan vibrasi. Ibu bisa seperti tadi ya. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Lagi Ibu, tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Baik Ibu, selanjutnya tindakan bantu efektif ya. Saya siapkan alat terlebih dahulu. Permisi ya Ibu. Tarik nafas, buang. Tarik nafas lagi, buang. Tarik nafas lagi, lalu batuk. Tindakannya sudah selesai, bagaimana perasaannya? Baik, ada yang ditanyakan? Nanti kalau misalnya semakin parah, nanti akan dilakukan pemberian obat nebulizer Ibu. Apa ada yang ditanyakan lagi? Baik, menunggu saya di ruang perawat ya, saya permisi dulu.
Iya. Long before we both thought the same thing.